Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte ma ni na kawa mahkawn, kawa ni hpe shagrau mahkawn madat na, grai myit pyaw ai hku re. Dai ni nanhte kashu sha ni nga majaw sha, anhte ma kanu kawa ngu tai lu ai re. Karai Kasang a hkawhkam a majaw sha, kawa tai lu ai re, ngu hpe mung myit dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngai hku na, Karai a mungga hpe garan yu ai. Karai Kasang a sam nang ai wa, sam nang maka kap ai wa, Karai Kasang a hte bung pre ai wa, ngu ai mungga re. Dai ni gaw kawa ni hpe ngu ai re. Karai Kasang hte bung pre ai wa, Karai Kasang hte grau grau bung ai, bung wa ai ni hpe Karai Kasang gaw kawa ngu ai tsun ai re. Chyum mungga ra. Dai hkung yang gaw, sara lapya lasang gaw n bung, sara lapya lasang gaw n mai tsun nga na, shi de n bung nga na. N bung n pre gawng kya timung, Karai Kasang gaw dai aya kaw tawn da nna, anhte hpe lani hte lani Karai Kasang hte grau grau bung pre ai masha ni, hkrang kasi ni tai wa hkra, sara kaw tawn da ai re, ngu hpe dum nna, kawa ni hte rau, kanu ni hpe, kawa ni hpe daw jau lam nga, kanu ni kasha ni hpe mung, mungga hte matut na n-gun jaw mayu hku re. Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na 2, ndai hku tsun da mungga hta, shing rai tsawra nga ai kashu kasha hte maren, Karai Kasang a sam nang ai ni, Karai Kasang hte bung pre ai, bung pre wa ai ni tai nga mu, nga rawng ai. Ehpesu daw kaba 5, kaji 1. Ya anhte Jinghpaw Chyum laika gaw, sara kaba Ola Hanson gale Chyum laika hpe, Doctor Ola Hanson gaw, nanhte gaw Karai Kasang a tsawra ai kasha ni rai nga manit dai majaw, shi hte bung pre ai wa, ngu tsun ai ga re. Shi hte bung pre ai wa, bung pre ai wa, tai wa hkra shakut shaja lu na rai myit dai. Hpe shagrau ai nhtoi hta, ngai chyawm gaw, ngai lahkawng ning, mali ning gaw kawa n nga ma tim, kawa ni a lam law law gaw n chye. Rai timung, anhte nu tsun ga, ga langai sha dum ai law law tsun ai kaw na, nanhte wa gaw hpa mi galaw law, tsawra myit n lam yang, hpa mung hkum galaw nga tsun ai, nga tsun ai. Anhte nu gaw tsun ga ai. Dai gaw, nu kaw na nye wa lam, anhte kawa galaw law, tsawra myit n lam yang, kahpu kanau a tsawra myit, manaw manang tsawra ai myit, jinghku jingyu tsawra ai myit, share shinghring, share shagan shada tsawra ai myit, grai tsaw ai. Dai hta grau na Karai a tsawra myit grai tsaw ai. Dai n lam yang hpa bungli hkum galaw ngu ai yang gaw, ngai mung sharin la gaw rai nga. Dai ni nanhte mungkan ga na kawa ni hpe yu na myit daw ai ni malawm na re. Ngai hpe yu na myit daw ai ten manga nan hten, kawa ni gaw n hkum tsup ai. Rai timung, Karai Kasang gaw kawa aya ngu tawn da ai shaloi, grai ram la na n rai nga ai. Grai ningra gawng kya ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a chyeju san san hte, shi a sample, shi galaw ya lu ai, shi galaw lu ai bungli, laksan masha ni yu la mai kasi tai wa hkra re masha, shi a dat kasa ngu na dang na matu, Abraham zawn re ai, ji jaw nat jaw na htaw, Mesopotamia Uru kaw nga nga yang, Karai Kasang gaw Abraham pru wa su, nang hpe ngai amyu kaba shatai na, nga shaga la. Dai hte maren dai ni, ndai gaw, Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta mung, DFW KBC Hpung hta mung, nanhte hpe, anhte n law n law n la gaw rai nga, anhte hpe kawa ngu aya hte shaga la ai re. Nkau mi ngai kawa n re nga na marai na re, kawa aya hta dung nna, daw jau nga ai ni, law law nga ai, shabrang ni, brang tung ni re yang rai na, brang e yang na, jinghku nde nga nga na, kawa aya kaw ap ai ni re. Dai ni, Chyum laika hta, kawa ni hpe mung kanu zawn shangai shaprat ai ni, kanu zawn amyu hpe, mungdan hpe, masha hpe shaprat ai ni tai u, nga tsun ai zawn, anhte kanu ni mung kawa zawn rai nna, kawa a myit masin hte daw jau na matu matsun da re majaw, kawa ngu shagu, kawa la ni hpe sha n tsun ai sha, kanu ni mung kawa a myit masin hte daw jau rawng mara nga mung dum ai na hku re ngu na mung mungga hku tsun mayu ai. Nambat langai, Karai Kasang hte bung pre ai masha, sam nang ai wa ngu na Ehpesu daw kaba 5, kaji 1 kaw tsun da ai. Dai ga gaw imitate galaw ngu re ai, imitator, imitator ngu ai. Karai Kasang hpe yu nna, Karai Kasang gara hku hkawm ai, Karai Kasang gara hku sa ai. Ya hte sha ngai shakawn kungdawn ga laika hti, Karai Kasang a lailen da, Karai Kasang a lai, Karai Kasang a lailen hte hkawm ai ni tai na matu Karai Kasang Israela masha ni hpe Lang hte lang, lang hte lang, shi a myihtoi ni hpe dat na shangun ai shaga ai. Dai ni, anhte nambat langai hku na, kawa ngu ni gaw kadai ta? Karai Kasang hte bung pre ai wa ai kawa ni, Karai Kasang hte zawn re ai ni, ngu ai shaloi, Chyum laika kaw mung, Hkristan ngu kadai ta nga ai shaloi, Hkristu ni ngu ai. Kasa laika daw kaba 11 kaji 26 gaw Hkristu ni ngu ai. Hkristu zawn zawn hkawm ai ni hpe Hkristu ni ngu ai, Hkristan ni ngu ai. Kasa laika daw kaba 11 kaji 26 gaw rawng ai. Dai ni, kawa la ni ngu ai shaloi, Hkristan ngu ni shaloi, Hkristan ngu shaloi, kawa ni hpe madung da na tsun ai sha n rai. Hpa baw ta nga yang, nanhte Karai Kasang hte bung pre ai wa ni, shi, nanhte gaw Karai Kasang a tsawra ai kasha ni rai nga manit dai majaw da, shi hte bung pre wa hkra shakut shaja lu na rai myit dai, nga rawng ai, rawng ai. Dai majaw, nambat langai anhte kawa la ngu ni mung, kashu kasha ni sha re. Lang mi na nhtoi hta kashu kasha tai wa ni sha re. Hta grau nna anhte zawn re ai ni, ningra gawng kya ai ni rai timung, mungkan ga na shinggyim kawa ni a kasha tai lu ai sha n-ga, Karai Kasang a kasha tai lu na matu, shaga la hkrum ai ni re, Karai a kasha ni re ngu ma tsun mayu ai. Dai majaw, kawa ngu ni gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang a kasha ni re. Karai Kasang a DNA lu ai ni, Karai Kasang a DNA lu sai ngu, Hkristu a sai hte anhte hpe mari la nna, Karai Kasang hte bung pre mai ai masha ni. Ya, ngai hpe n mu ga ni gaw, n mu ga mi rai rai, law malawng, ngai hpe yu na, nang labya la yam na kasha n re nga sa tsun ai ni nga. Labya la yam na kasha re ai nga sa, nsen bung ai nga tsun ai. Ya ngai shaga hpe yu dat nna, "A, nang labya shanlum hte hpa baw daw ta, labya naw tawng hte hpa baw daw ai," nga san wa. Kahpu kanau re ai, ga shaga nsen du hkra bung ai la. Ga shaga nsen ni du hkra, lam hkawm ai kaw na hkawt bung ai. Ya kahpu kanau shada da kaw hpa baw rawng a ta? N bung ai fingerprint gaw nga na re ai, n bung ai DNA gaw nga na re timung, shi a lai kyang ni bung pre na matu, bai hpe marai ngu, character, natural character ngu ai lai kyang ni hte bung pre na matu, marai atsam ngu ai biza ndai wa bung na matu, kanu kawa langai kaw na shangai wa rai majaw, kanu kawa asai hpe hkringhtawk dagraw la ai zawn, dai ni anhte mung, yubak hta shangai ai ni, yubak hta pra ai ni, anhte rai timung, Karai Kasang gaw shi hte bung pre ai ni, shi a kashu kasha tai na matu anhte hpe shangai, Yesu Hkristu hta anhte hpe shangai la ai ni re ai. Dai majaw, kawa ni ngu gaw, Madu Yesu hta shangai hkam ai ni re ngu hpe shawng hkam la ra na re. Dai ni kawa kaja tai lu na matu, mungkan ga gaw Madu Yesu hpe n chye ai sha kawa kaja ni law law nga ai yaw. Mungdan hpe sharawt ai, mungdan hpe gaw gap ai, shalawt ai, chyeju jaw sumpum mi nga. Rai timung, dai ni laksan alak mi, mungkan ga na ning tawn ai kawa ni hta grau nna daw jau lu na matu, Karai Kasang gaw shi a kasha tai na matu, anhte hpe kawa ni hpe mung shaga la ai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw dai hpe tsun ai re. Kasha, nanhte hpe ngai kabu gara shiga hte nanhte hpe ngai shangai la sai. Nanhte hta hkaw tsun ai shara mun mun san san nga timung, nanhte hta kawa law law n nga ai da, kawa langai nga ai da. Ngai nanhte hpe kabu gara shiga hte shangai la sai, dai hku nga tsun ai re. Nanhte mung kawa tai wa u, nga tsun ai re. Matut na sharin na, matut na ginlen ai ni tai wa u, nga tsun ai. Dai majaw anhte Karai Kasang a kashu kasha ni tai ai ni, anhte shawng tai nna, kawa hpang e hkan kanan nang ai ni tai ga, ngu mayu ai. Ndai Shakawn Kungdawn laika 91 kaw rawng na re, Karai Kasang a hpang hkan kanan nang ai ni nga re, affection ngu ai. Anhte kaji yang, ngai America de 94 ning hta, mai kan de America sa na matu, jawng sa lung na matu, ngai laika sa galaw ra ai. TOEFL ni wa galaw, laika ni wa hti, Yangon kaw shata 9 ram ma rawng ai ten hta. Ya na zawn e phone ni, internet ni law n nga ten hta, ngai Yangon machyin na yu wa yang, anhte kasha gaw shata 9 ram sha re shi. Ngai Buddha yung de, Waleng du de sa wa yang, anhte ma gaw ga n chye shaga timung, ni hku sha ning nga dai i, hkan kanan nang ai. Nye myit hta grai hkam n ja mat ai ngu ga lai hku rai nga. Dai ni anhte hpe kasha tai ga ni gaw kawa hpe tsawra ai, kanu wa hpe tsawra ai, n ja ai, e, hkan kanan nang ai zawn, anhte mung hpan da Karai Kasang hpe tsawra ai ni, jinghku hku ai ni, mahku mara ai ni, hkan sa kanan nang ai ni, tai na grai ahkyak ai. Kasha kaja tai na grai ahkyak ai. Karai Kasang a kashu kasha kaja ni sha n tai dingsang, mungkan ga na kawa kaja tai na gaw n loi. Anhte nan Karai Wa e ngu na kawa a sharin shaga hpe madat, Kawa matsun ai mungga hpe madat, Kawa hpe azi yu, Kawa hkang ai tara hpe hkrit hkungga ai ni tai yang sha, anhte mung hpa baw rai. Anhte hpe jaw da ai kashu kasha ni hpe, hpung masha ni hpe, myu sha ni hpe, matsan dum lu ai ni, chyeju jaw lu ai ni, gawgap lu ai ni, pawn ba lu ai ni, shingran jaw lu ai ni, woi shading lu ai ni, tai na re. Lahkawng hta, dai majaw mungga gaw Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang hkan sa ai ni gaw a lu ma ai, nga tsun ai. Shakawn Kungdawn 128 kaji 1 gaw, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 1 kaw na, 10 du hkra hti yu ga yaw, Madu hta noi nga u, Karai Kasang hpe tsawra u, shi hta noi nga u, sagu, tsabyi ru madung hta noi u nga rawng, dai ni anhte gaja wa Karai Kasang hte mahku mara jinghku hku nna, kawa ni hpe, tinang a kasha ni, kawa ni hpe tsawra ai zawn, anhte mung anhte mungkan ga na kawa ni hpe tsawra ai zawn, anhte Kawa Karai Kasang ngu htani htana Karai hpe tsawra ai, hkrit hkungga hte shi a ga hpe madat nna, hkan kanang nang ai tai sai nga yang, anhte tinang nan kasha tai ai re majaw, Karai a kasha tai ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe tinang mung lu tsawra ai. Mi sha tingnyang uma hti mat sai. Anhte a Karai Kasang gaw kaning rai Karai Kasang rai? Anhte gaw ga tawng ga yun sha re shi chye ai, hten chye, za chye, shut chye, ahtawk dat yang mung, kalang ta za mat lu ai, mat mat wa lu ai, ga tawng ga yun, ga nhpu re hpe shi dum ai, da, dai majaw Karai Kasang gaw grai matsan dum ai re. Chyeju jaw ai wa re. Dai ni anhte kasha kaja tai shakut ga, Karai Kasang a kasha kaja ni, Karai a mungga hpe chyu ai ni, Karai a mungga hpe madat ai ni, Karai a wenyi hpe, wenyi a kawa tai ai ni, Karai Kasang hte mahku mara ai kawa ni anhte tai rai yang gaw, anhte a makau na ni dik ai tinang a madu jan hta chyeju tai wa sai. Shakawn Kungdawn 122 hta, dai madu jan kaw na marang e kashu kasha ni gaw hpa rai wa na, tsanlun hpun zawn, tsabyi zawn tai wa na ra, dwi ai ni, tsi tai ai ni, chyeju tai ni rai wa na ra. Dai kaw na shanhte nga ai nawku hpung Ziun, shanhte mare mungdan Ziun, dai kaw na shanhte mungdan Yerusalem hta simsa ai gaw du na ra ai nga. Hka nawng gaw anhte lungdin langai lup dat yang, hka leng ni wang, wang rai na htu, hkanggau de htu kawa hkra pa, ripple ngu wu i. Dai ni anhte Karai hpe hkrit hkungga ai Karai a kasha kaja tai ai, Karai hpe tsawra ai kawa, tsawra ai kasha, Karai a kasha tai na, madat mara na tsawra taw nga ai ni anhte tai taw sai nga yang, anhte kabye ai shara gaw, anhte hkra ai shara gaw, hkang hkang wa na ra ai, chyeju lawm wa na ra ai. Dai hpe dum ga ngu mayu ai. Lahkawng, Karai Kasang a, dai zawn Karai Kasang a kasha tai sha n-ga, anhte hpe Karai Kasang gaw shi a hkrang nsam, shi a marai atsam hpe e htawng madun ai ni tai na matu anhte hpe san da re. Karai Kasang hte bung pre wa ngu gaw, Karai Kasang a marai atsam hte bung pre wa ngu re. Dai gaw theology hku nga yang gaw, Karai Kasang gaw kaning re Karai ta nga yang, san seng ai Karai re, chyoi pra ai Karai re, rap ra ai Karai re, tengman ai Karai re, kangka ai Karai re, daw jau ai Karai re. Rai nme, Karai Kasang hte bung pre wa ai ni nga yang, Karai Kasang a nsam lawm ai ga rai nga ai. Shangai wa kawa a DNA gaw anhte lawm ai yang, Hkristu Yesu a sai ai marang e Karai Kasang a kasha tai sai kaw na gaw, Karai Kasang a marai ngu ai hpaya zadi myang hku gaw, i, the nature of God ngu ai, Karai Kasang na lai, marai atsam hpe mung anhte dagraw la ni rai, hkam la ni rai. Karai Kasang a kasha tai wa sai kaw na, Karai Kasang san seng ai zawn, anhte mung, anhte a asak hkrung lam kaw mung san seng ai mu wa na ra ai. Anhte hpe yu dat yang, dinghpring ai mu mu ai wa na ra ai. Anhte hpe yu yang, Karai Kasang a tengman ai hpe mu wa na ra ai. Anhte hpe yu na, rap ra hpe mu wa na ra ai. Anhte hpe yu na, gaw gap ai num tai wa na ra ai. Sharawt la num tai wa na ra ai. Shating sharai num tai wa na ra ai. Ndai zawn e, Karai a marai hpe anhte hpe htawng madun na matu Karai Kasang gaw tawn da re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai i nga yang, ndai gaw tsun da. Dai re ai majaw, nye a kasi hkan tai ai ni tai nga mu da. Anhte a kasi hkan tai ai ni tai wa mu, nga tsun da. Ngai hku na gaw asan sha yin la ai. Ngai hpe yu yang, nanhte 100% la na lam n nga ai, ngai chye ai. Rai timung, la mai langai hkawng gaw nga na re. Dai ni n hkum tsup ai kawa ni rai timung, kasi langai lahkawng gaw nga na re. Dai zawn e, kasi ni hpe jawm kahkyin nna, tinang a nawku hpung, tinang a amyu hpe gaw gap ai ni, daw jau ai ni tai wa na matu, Karai Kasang gaw tawn da re. Dai majaw, Hpilipi laika daw kaba 3:17 hta hpa baw nga da i nga yang, Nye a sam nang ai ni tai nga mu da, nye a sam nang ai ni. Anhte, nanhte yawng hte gaw ngai kaw na sam nang ai kasi yu la mu, ngai kaw na hkan sa mai ai kasi hpe yu la mu, nga tsun ai. Anhte nanhte madun dan sai kasi ningli kaja hkan sa ai ni hpe yu masin nga mu da, anhte a kasi ningli kaja hpe hkan yu la nna hkan sa mu, nga tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shi a kasha mung shatai ai sha n-ga, anhte gaw shi a kashu kasha ni tai ai sha n-ga, shi a ningli kasi kaja mung anhte hpe shatai da ai re. Ngai gaw naw dum ai, mungkan ga na kawa ngu shaloi ngai dum ai kawa ni nga ai. Ngai nye a ntsa kawa tai ni rai nga ai. Htaw, Myitkyina ga kaw na nanhte gaw n chye na sa, chye ni gaw nga ai. Du wa lazing hprawm ai ngu nga ai. Shi gaw hpyen du wa rai nga ai. Shi gaw hpa bungli galaw timung grai lawan ai. Lawan ladan sha galaw ai. Hpa masha hpe karum yang karum, daw jau yang daw jau, chyeju jaw ra jaw, daru ra daru kau da, shating sharai ra shating sharai re ai kawa re. Shi hpe hkrit hkrit hkungga. Du wa lazing hprawm ai nga yang, hpyen du langai re, aten hkungga, hkrit hkungga na zawn re kawa re, hpa madaw jau ai masha re, kaja hpe sha galaw ai ngu myit na rawng ai. Zawn re, rawng nga ai. Du wa up myit tu nga zawn re ni, i mu na kawa re. Dai ni anhte labya la seng ngu dat yang, oh, kadai wa ngu dat yang, brand ngu hpa, anhte kaw na hpa pru wa ta, kaning re ai kaja ai kasi nga ta, rap ra tara hpe shapraw ai wa kun, matsan dum lama chye ai wa kun, gaw gap chye ai wa kun, sharawt chye ai wa kun, gaw gap ai wa rai kun, shingran jaw ai wa rai kun, dai ni hpe ngu mayu re. Ndai gaw Karai Kasang kaw na lu la ai ningja atsam, Karai Kasang gaw dan re Karai re ai majaw, san seng ai hte maren anhte san seng ai ni, daw jau ai ni, gaw gap ai ni, rap ra hpe tsawra ai ni, galaw ai ni, anhte tai wa ai ni rai ga ai. Karai Kasang a hkrang nsam, Karai a marai atsam, kyang lailen ni hpe anhte tatut madun ai ni, hkan sa galaw ai ni, anhte nan standard ngu ai hkrang, standard ngu ai htang tai wa re, ngu hpe dum ga. Dai ni dai hku ngu yang, anhte mang kawng kya ai na re, yin la nna, tinang a kashu kasha ni a man hta mung, dai ni ngai mung nye a kashu kasha ni man hta ngai yin la ni nga. Awa gaw n hkum tsup ai, dai gaw ra mat sai, ning nga kawng kya. Ning ra kawng kya kawa re yaw, dai kaw na mara raw ya rit. Anhte dai hku re. Dai ni anhte Kawa Karai Kasang a kashu kasha tai ai ni rai nga ai re majaw, Kawa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni re majaw, tinang a ra rawng ning ra hpe mung yin la nna, matut na hkrang kasi tai lu ai ni, Karai Kasang a rap ra kangka ai, san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, matsan dum ai, sharawt ai, gaw gap ai, tara hkrai rai n re ai hpe, anhte matut na dagraw hkam la na matu, Karai Kasang jaw da ai htang, htang ngu ai standard rai nga ai. Ndai hkrang, shadawn shadang langai hta anhte hpe byin lu hkra Karai Kasang gaw tawn da ai re. Dai majaw, anhte a myit dai thought ngu ai, anhte a myit mang ai lam, thoughts ngu ai ni, anhte a hkam sha, feeling ngu ai hkam sha ai ni lam, anhte a desire ngu ai sharawng awng ai lam, anhte mahkra gaw tatut sak hkrung lam hta dan dawng wa nna, Karai a ningli tara, Karai a arawn lailen, Karai a nsam hpe anhte shalawm nna asak hkrung ai ni anhte tai wa na re. Dai shaloi gaw, kashu kasha ni hta n law htum 100% wa n rai timung, anhte a marang e chyeju gaw byin wa na re, ngu hpe mung garan mayu re. Masum, matut na gaw, kawa ngu ni gaw Karai a kashu kasha ni sha re. Karai a npu taw ai ni, Karai hte jinghku hku ai ni, Karai hte mahku mara taw nga ai ni, wenyi hte ningja hpring taw nga ai ni, Karai hpe hkrit hkungga ai ni, tai ai sha n-ga, Karai Kasang a htang, Karai Kasang a sakse, masha ni yu la mai sakse kaja ni, kasi tai wa hkra Karai Kasang gaw tawn da ai ni mung anhte re ai sha n-ga, dai zawn re ai re ai majaw, wenyi ningja hta anhte hkawm sa nga, chyeju hpring ai re ai majaw, anhte nan mung bai shangai shaprat ai ni rai wa ai. Bai shangai shaprat ai ni tai wa ai, kasi kamang hpe matut nna jaw ai ni, hkringhtawng kaja hta matut nna len ai ni, ndai hku galaw, wa hpe yu la u, ndai hku galaw, ndai hku sa u, wa ndai hku sa, ndai hku sa u, ngu na galaw ai ni tai wa lu ai re. Myen mung ga tsun ai law law nga ai. Nga pyaw galaw law nga ai, ngai tsun ai hku galaw, ngai galaw hku jaw hkum hkan galaw nga ai. Tsun ai hku sha galaw nga ai. Tinang n galaw taw nga. Dai ni ngai kaw na n hkawt rai nga rai na. Dai rai majaw Karai Kasang a man hta, Karai Kasang nan shangai shaprat la ai kawa ni re, Karai Kasang a kashu kasha re ai ni gaw, Karai Kasang hte jinghku hku ai ni, mahku mara taw nga ai ni rai na, Karai Kasang nan shanhte hpe e, yu la mai kasi, hkrang kasi tai wa hkra, shi gaw chyeju jaw da ai hte shaman da ya sai re ai majaw, dai kawa ni gaw pai shangai ai ni, hkringhtawng kaja hpe ginlen ai ni, shachyaw dat ai ni, shaman dat ai ni hte matsun ai ni mung tai lu ai, gwi gwi tsun lu ai, Wa hku galaw ai hku di u. Dai majaw, ngai hku na gaw, law law n tsun lu timung, Wa gaw mungkan ga daw asak hkrung nga yang, n tara hpe n ra ai wa re, rap ra tara hpe ra ai wa re, tsawra hpe ra ai wa re, ga shadawn dai, ma ma hpe anhte gaw tsun gwi ra na hku rai. Hpa tsun na lam mung n nga, hpa madi madun na lam mung n nga ai hkra sha asak n hkrung kau na matu, hkringhtawng kaja langai ngai hpe Karai Kasang jaw da ai, htang tai na matu, shi a shadawn shadang langai tai na matu, yu la mai tai na matu, Karai Kasang gaw chyeju jaw nna, Abraham hpe shaga la ai, Karai Kasang gaw shaman chyeju hte bang da, Isak hpe mung Karai Kasang gaw chyeju hte bang da ya, Yaku hpe mung shi a chyeju hte shi bang da ya. Dai ni shaga la hkrum ai Hkristan ni, anhte kawa ni langai hpra hpe mung, kashu kasha ni hpe lam ma ma hkringhtawng hte tup hkrak ndai hku hkan u, ndai hku sa u, kasa Pawlu hpa nga ai, anhte madun dan sai kasi ningli kaja hta nang hkan sa u. This is the way you should do it, nga ai. This is the way you have to walk in. Dai hku nan tsun lu ai ni anhte tai lu na matu mung Karai Kasang a mungga hta tsun da re hte e, nye a lailen, nye a maw mawn ai hta nanhte hkan sa u, nga tsun na matu, kasa Pawlu gaw tsun ai. Mawshe mung dai hku re ai. Shi a hpang hkan ai Nun a kasha Yawshu hpe lata mara na akyu hpyi shaman da ai, ndai lam re ai. Nang sa na lam gaw ndai re ai. Yawshu mung dai hku. Ya, Chyum laika ngai jahkring sa na. Yaku gaw shi si wa na mahka, shi shaga la, shanhte gaw Hkanan mung kaw na hku hku wa majaw, Egutu mung de du mat wa ai, dum na kun n chye. Egutu mung de du wa loi, Yaku gaw si wa na mahka hta, shi a kasha Yawsep hte kashu kasha ni saga jahpawng la na, nye a moi mang hpe ndai Egutu mung kaw n mai makoi mayang ai. Anhte kawa Abraham, kawoi dwi ni, Isak ni, wa ni, kaji kawa ni makoi mayang ai ga kaw she nang nye a moi mang hpe wa makoi mayang ra na re nga htet kau da. Hpa majaw? Shanhte hpe Karai Kasang jaw ai mungdan ngu nga ai, shanhte hpe Karai Kasang jaw da lamu ga ngu nga ai, dai shara kaw mahtawm hpang e Madu Yesu Hkristu gaw shangai shaprat wa na Yerusalem mare ngu hte Karai Kasang a chyeju hpe ginlen la amyu tai na matu shaga la hkrum ai re majaw, kawa Abraham gaw Isak hpe matsun ai, Isak gaw Yaku hpe matsun ai, Yaku gaw shi a kashu kasha ni hpe matsun ai shaloi, kaja wa Yaku si ai shaloi, moi mang hpe Egutu mung kaw lup makoi na matu hkawhkam Egutu wa nan sa tsun ai, e, n makoi mayang ai. Shanhte nan, htaw, Hkanan mung de wa na, wa makoi mayang ai, dai galaw ai. Dai hpang, Yawsep mung shi si wa na mahka, shi a kahpu kanau ni hpe shi shaga la ai. Yaku laika daw kaba 50 kaw rawng ai, yaw, jahtum gaw. Ningpawt ninghpang 50 jahtum gaw rawng ai. Shaga la na, nan ya ngai si wa makang sai da, Karai Kasang lani mi na nhtoi hta anhte amyu hpe wa kawan katsan na hte anhte hpe wa chyeju jaw na nhtoi nga ai re majaw da, nye a moi mang hpe, n rut n ra hpe, ndai Egutu mung kaw n makoi ai sha, htaw, anhte a kaji kawa ni Abraham, Isak ni makoi mayang ai ga de, woi lung wa na re nga htet kau da. Dai hpang, kaja wa, Yawsep n nga mat ai hpang, shi a amyu masha ni, ga kaw n jahkrat ai sha, da-u kaw sha tawn da, shaning 400 ning jan ai re. Mayam yam mat wa 400 ning jan ai. Dai hpe Pru Mat Wa laika kaw bai wa hti roi wa mu na re. Pru Mat Wa laika daw kaba 13, 14, 15 kaw, Pru Mat Wa shana hta Mawshe gaw, Yawsep gaw si wa na mahka, Israela kahpu nau ni hpe ja ja dagam nna htet da hte maren da, Mawshe gaw Yawsep a n rut n ra hpe shi hte nawng, shi hte rau, woi lung, woi pru mat wa ai, nga rawng ai. Nam 4 kaw 40 ning hkawm ai aten hta timung, Yawsep a n rut n ra hpe hpai hkawm ai re. Dai hpe anhte Pru Mat Wa laika kaw mu lu ai. Htaw, shaning 40 ning, Mawshe n nga mat wa hpang, Yawshu matut na dai lit hpe la ai. Htaw, Yawshu laika daw kaba 3 kaw wa hti yu ga, hpa rawng ai rai. Israela kahpu kanau ni gaw, Hkanan mung hpe lu zing la, lu madu la ai shaloi, Yawsep a n rut n ra hpe, kaji kawa ni ga kaw wa makoi mayang ai, nga rawng ai. Ndai gaw just symbol hare, illustration sha re. Kawa ni, kaji kawa ni matsun yang, kashu kasha ni hkan ai. Kashu kasha ni hkan yang, shumshi shumsha ni hkan ai. Shaning 400 ning hkungga, ya dai ni America mungdan kaw du du, gara kaw du du, Israela masha ni shanhte buga dum ai, shanhte shara de wa ai, shanhte ga kaw nga Yawsep a n rut n ra gaw, dai ni hpa baw rai, shanhte mungdan, Karai Kasang jaw da lamu ga, shanhte ga re, shanhte maga ai, shanhte kaji kawa ni a dai lup ga re ngu hpe mu dun ai. Madu Yesu pahtau dum na bai yu wa shaloi mung, n rut n ra ni mahkra, nawng bai rawt wa na matu, la taw nga ai re. Dai majaw, Hebre laika daw kaba 11, kaji 22 gaw Yawsep hpa baw tawn da yang, Yawsep gaw si wa na mahka hta makam masham hte Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe, kaji kawa Abraham ni hpe htet da hte maren, ga sadi hte maren, kawan katsan na, shaman na, chyeju jaw na ngu hpe dum ai re ai majaw, shi a amyu matu mara ni hpe, shi a n rut n ra hpe, dai ga de woi wa hkun ai re. Dai ni na lamu hte na promised land ngu de woi wa hkun ai re. Ndai gaw sakse langai mi re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang shaga la ai kawa ngu ni gaw, grai hkyik hkyik hkam hkang, lak lak lai lai alawng ni gaw n re. Rai timung, shanhte nan mung, yubak hta asak hkrung nna shangai wa ni rai timung, Karai Kasang a kasha tai ni re. Kawa tai na matu kaba dik ai atsam ningja hpa baw da ai, qualification gaw Karai Kasang a kasha tai ra ngu ga na, dai ni. Nang kawa wa Karai Kasang a kasha tai sai ni? Karai a kashu kasha n tai shi rai yang, kawa ngu hpe n chye shaga shi rai yang, kawa hte jinghku n hku shi rai yang, gara hku na mung, kashu kasha ni hpe htani htana grin ai chyeju de n woi wa lu ai. Dai Karai Kasang a kashu kasha tai sai nga yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, tsawra ai shi hpe daw jau, shi hpang hkan ai sha n-ga, Karai Kasang a marai atsam ngu ai, san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, kangka ai, rap ra ai, tara ni hte, mungkan ga hta, shingran hte, hpaji hte, kashu kasha ni man hta sakse tai, htang, standard, shadawn shadang, matut tai nna, ndai hku hkan u, ndai hku galaw u, ndai hku sa u, nga na matsun nna, matut na woi lakawn na chyeju jaw ai ni, shangai shaprat ai ni, gaw gap ai ni, daw jau ai ni, ap nawng ai ni tai wa saga ai re ngu hpe mungga hta mu lu ai zawn, dai ni na DFW KBC na kawa la ni hta ngai kaw na hkawt yawng, Karai Kasang a man hta Karai a kasha langai hku yin la nna, Karai Kasang hta hkungga ni, wenyi ningja hta hpring nna, anhte a myit mang ai lam, anhte a lagaw lahkam ni mahkra sharawng awng ai lam gaw, sumsing kawa hpe mungkan hta, na hta yaw grau grau tsawra hkan kana nang ai tai nna, matut na Karai Kasang a htang sakse kaja ai tai nna, matut na chyeju hte, shingran hte, shawng lam de woi lahkam sa wa lu ai ni, shanglawt woi shalawt lu ai ni, amyu hpe woi gawp gawp lu ai ni, hpaji ninghkring hta, ninghkring kaba tai wa hkra woi sa wa lu ai ni, myu sha myu kaba tai wa lu hkra woi sa wa lu ai ni, Karai a mungga sakse kaja tai hkra daw jau lu ai kawa ni, ngu na masing woi garan, woi shapraw, woi shabyin ai ni tai wa shajang ga, ngu nna, tsawra ai kawa ni hte rau dat la ai mungga hte maren kanu num ni sha n-ga, kashu kasha ramma ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang matut na shaman ya u ga.